Shalom. Parhalado HKBP Jalalura Cimahi pasahatut tuhita sude ruas dohot tamu namar minggu di Tikion horas jala selamat beribadah ma dihita. Tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 580 sada mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat tolu. Bagaimana
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumepal langit dohot tanoon. Amen. Asima roham diahu ale Jehovah, ay targogot doahu, maras dorohaku dohot dagikku, alai anggo aku, tuhodo aku marhapurusan ale Jehovah, nikku do, hodo debataku, marguru tutangamu do aka parsoro yoki, say palua maahu siat tangan niaka musuku, do sian akan na mangalotongi aku. Ale Jehovah, say unang paurak aku, ay hodo na hujou, say palua maahu marhite-hite hati gorammu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanamin na di banua gidjang para sirohan na sumurung di sude jolma. Dang diolani ko anak mun nasasadai. Dileho kodo ibana humoko pami mamorsan dosa nami saat tuhau na pinarsilangi. Say patugu marohan nami. Asa unang ganggu rohan nami makaporsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele kami ala ni dosa nami. Alai asa prostitutu rohan nami di asin di roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak kakolongan ni rohami. Amin. Maredehita sianduk kede nomor 115 ayat 2 dohot ayat 3. Yesus hotuku, Raja Urju, say balua tudinami, sian pardosan nami, pasu-pasubi, kami onsude, say barbari. Tangihon hamuma patik ni debata di mingutas sadarion iman natar surat di buku pesalmen bidu ono pulualu ayat 5 songonoma didok jisi edeho kamuma di debata puji hamuma goarnai paledes hamuma dala di ibana namar kureta di halongonan Jehovah do goarna jala marulu-pulup mahamu di jolona. Ujau kami seletnai. Edeho kamuma di debata, puji hamuma goarnai, paledes hamuma dala di ibana namar kureta di halongonan. Jehovah do goarna, jala marulu-pulup mahamu di jolona. Ima saatna, rap mangidogogo mahita tu debata, lahu mangulahon naho bartu patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 176 ayat 2 dohot ayat 4.
Tatopote madosata, tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale de Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama parasi roha. Dang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mulak manyan parjahati tumadik kodalanna. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahen nu pangido kami. Saya sudati matoru-torum. Asa unang mangonai betu kami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangolu kami di bagasan asi ni roham. Saya pargugoi mahami. Asa margogo kami markite-kite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege maha tabaga-baga taringot tuhasesan ni dosata. Adang adong ibar ni esa luhut do par dosa jala kurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabi pitor binahen ni basa-basa markite sian asi ni rohana kinorkon ni panubusion. Na markite-kite Kristus Yesusi na pinanda jongjong ni debata bahen habangsa parasian. Markite-kite kaporsiaon ni bunarna. Hasangapon ma di debata na digejang. Meredehita sian bukwede nomor 352 ayat 5. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di buku pesalmen biddu 72 mamukasian ayat sada sa rodi ayat 10 sada tajahama namar sikat soren. Sias si Salomo ale debata saya pasaha maaka panguhum mutu rajai jala hati goram mutu anak ni rajai.
asa marparbuehon hadameon akka dulu dibangsoi, jalan maruli katigoran akka robean. Sayhoma dihabiari halak saliling adong matanyari, jala salilik tarida bulan marsudut-sudut. Martunasima diaka arinai partigori, jala mardimbuk-buk hadameon rodi na so adong be bulan. Ikon marsoba di jolona akka pangisi ni halongonan, jala dilatan ni akka musuna orbuk. Jala sobaun di sudir raja ibana, luhut do akka parbegu mangoloi ibana. Imasahatna, martua do akka natumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 240 ayat 1 dot ayat 3. Taha tidakon maha porsiaw tay, songon nahina tidakon di dongat tasa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok.
Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosa na tumepalangit do tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siya di perbadia, adorak soha bubuhan, ido tuhata na tumaon na berni di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru di tuntanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manait tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disi maibana paima mula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dot namate. Ahu porsea ditod di parbadia, jala adok sada kuria nabadia, kuria hatopan niala Kristen akan nabadia, dohot dia sesan ni dosa, dohot dia tai namadok, mula mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na soras suda. Amin. Tabegema tikting ni huriata di mingguta sadarion. Oras selamat hari Minggu manihita. Songon napata kasut dikting namasa ditongani huriata di minggu tasadariom minggu tanggal 24 Maret 2024. Ia guar ni minggu ta ima minggu mare-mare manang palmarum bahasa Indonesia. Topik ni minggu ta idama naroma rajami manopoto. Wartana berjulu Koinonia 2.1 Sermon Perhalado manang koordinasi. Koordinasi Perhalado pada hari Selasa 26 Maret 2024 masuk pukul 17.00 WIB. Marturia 3.2 Persembahan pelunasan film manang pinjaman lunak. Pada hari ini Minggu 24 Maret 2024 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembayaran pilun. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. 3.3 Persembahan Pospel. Pada hari Minggu 31 Maret 2024 yang akan datang, kita akan mengumpulkan persembahan untuk pos pelayanan Manang Pospel Distrik 18 melalui amplop. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan dan amplop disediakan oleh distrik. Pemberitahuan poin 5.1 Pemberkatan nikah warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah, yaitu Saudara Rian Gusman Simajuntak, putra dari Bapak Hotner Simajuntak, Ibu Dingseria Buru Syahan, yang beralamat di Jalan Paponggo 2C, nomor 9, Kelurahan Paponggo, Tanjung Priok, Jakarta Utara, anggota Jemaat Gereja HKBP Resort Warakas, dengan tunangannya Saudari Nova Hasliana, putri dari Bapak Edi Asawan, Ibu Sarwika Putri, yang beralamat di Asrama SPN Polda Jawa Barat, Jalan Kolonel Masturi nomor 110, anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Rencana pemberkatan nikah pada hari Jumat tanggal 5 April 2024 masuk pukul 14.00 WIB bertempat di Gereja HKBP Warakas, Resort Warakas. 5.2 Lomba dan Paskah Sekolah Minggu. Dalam rangka memperingati Hari Paskah, Sekolah Minggu gereja kita akan mengadakan lomba dan perayaan Paskah. Adapun pelaksananya sebagai berikut. A. Lomba Paskah Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada hari tanggal Minggu 24 Maret 2024, waktu
pukul 7.30 WIB sampai dengan selesai. Poin B, perayaan Paskah Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada hari tanggal Minggu 31 Maret 2024, waktu pukul 7.30 WIB sampai dengan selesai. Maka dari itu diharapkan untuk seluruh anak-anak sekolah minggu, kelas PGTK, kelas A, kelas B, dan kelas C hadir dalam acara tersebut. 5.3 Ibadah Pasien ketiga. Pada hari Rabu tanggal 27 Maret 2024, gereja kita akan melaksanakan ibadah pasien ketiga bertempat di gedung gereja. Dimohon kepada seksi dan kategorial untuk mengisi kor dalam ibadah tersebut masuk pukul 19.00 WIB. 5.4 Kebaktian Jumat Agung dan Ulaun Nahohom. Poin A, pada hari Jumat tanggal 29 Maret 2024, gereja melaksanakan kebaktian Jumat Agung dan dilanjutkan dengan perjamuan kudus. Kebaktian pagi masuk pukul 7.30 WIB dan kebaktian siang masuk pukul 11.00 WIB. Sekali lagi kami tegaskan, kebaktian siang masuk pukul 11.00 WIB. Poin B, pada pukul 14.00 WIB akan dilanjutkan dengan dan dilaksanakan Ulaun Nahohom atau memperingati detik-detik kematian Tuhan Yesus. 5.5 Kebaktian Paskah Menang Kebangkitan Tuhan Yesus. Gereja kita akan melaksanakan kebaktian Paskah dengan rangkaian acara sebagai berikut. A. Buah-buah hijau. Pada hari Minggu tanggal 31 Maret 2024, gereja kita melaksanakan kebaktian buah-buah hijau subuh masuk pukul 05.00 WIB bertempat di gereja. Poin B, Paskah pertama. Pada hari Minggu tanggal 31 Maret 2024, Paskah pertama kebaktian pagi masuk pukul 7.30 WIB dan kebaktian siang masuk pukul 10.30 WIB. Poin C, Paskah kedua. Pada hari Senin tanggal 1 April 2024, gereja kita melaksanakan kebaktian Paskah kedua masuk pukul 19.00 WIB dan sekali kebaktian. Poin D, kebaktian sore sehubungan dengan perayaan Paskah pertama, maka kebaktian sore hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 ditiadakan. Jemaat dapat beribadah di kebaktian pagi atau di kebaktian siang. 5.6 Sermon kategorial dan pelajar CD. Pada tanggal 24 sampai dengan tanggal 30 Maret 2024, sermon kategorial dan pelajar CD diliburkan atau matcohot. 5.7 Kegiatan PPD HKBP Distrik 18 Jabar Tende. Gereja kita melalui seksi perempuan HKBP Jalan Lurah sudah melaksanakan kegiatan bakti sosial, yaitu berupa pembagian takjil untuk berbuka puasa yang dilaksanakan pada hari tanggal Kamis 21 Maret 2024 yang bertempat di depan gerbang gereja kita. 5.9 Serah terima inventaris. Pada hari Sabtu tanggal 30 Maret 2024 pukul 10 WIB akan dilaksanakan serah terima inventaris dari pengurus lama ke pengurus baru, yaitu yang pertama serah terima inventaris musik box dari pengurus lama Sintua NTH Pardede ke pengurus baru Keamang Sintua JN Panjaitan. Poin yang kedua, serah terima inventaris laptop dari bendahara yang lalu Inak Sintua R. Boru Samosir ke bendahara yang baru dari Sintua ke Sintua HMT Tambunan. 5.10 Sumbangan. Gereja kita menerima sumbangan berupa pertama, 2 set gordin untuk rumah pendeta resort dan pendeta fungsional serta bunga tanam
yang disebar di sekeliling gereja dari seksi perempuan. Poin kedua, 2 tutup organ plus 1 tutup keyboard dari Panitia Natal HKBP Jalan Lurah Cimahi periode tahun 2023. 5.12 pelantikan fungsionaris pelayan HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi periode 2024-2028. Pada hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 akan dilaksanakan pelantikan pengurus periode 2024-2028 dalam ibadah Minggu siang. Adapun yang akan dilantik adalah sebagai berikut: MPA, Ketua Dewan, Utusan-utusan, seksi-seksi dalam Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia, serta seksi-seksi dalam badan-badan serta pengurus kebaktian sore. Nama-nama orang tersebut akan diwartakan minggu depan sekaligus pelantikan. Songonima warta namasa ditongani huriata mauleate horas. Tapasaha mapeliata pilihan sada A do sada B jalan merede mahita sian bukwede nomor 385 mamuka sian ayat sada rodi udutna.
tu Dia namaho, Aiti ke parasiani sodiar damaho, satu itu Martang yang mahita, dami ni debata na sumurung siyan salhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madihita salhut na. Suasongoni nang ruas na huhaulongi hami na beribadah live streaming di bagasa tikion, di dia pihamu manginang, upasat tami matuhamu na selamat hari Minggu. Dihita na marpungu, diobason taparade maruhata, majakon hatani debata, dimana tersurat di Matius 20 sada, mamuk kami sian ayat sada, 1 ayat 10 sada. Marsika soring mahita majahasa. Dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Tungi lau madapoton huta Jerusalem saat mana sida tu sosor bet pagi mardonok kondolok jetun sianima disuruh Yesus sisianna 2 halak. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamuma narikot doi di Tuhaning dungi pitor loason nama. Pabuah hamuma tu borusion idama naroma rajami manopoto nalabok dorohana halo di dohudulanna dohot anak ni halo di boban. Deba sian natoropi di buana sida mahalodoi dohot anakna dia pehon ma ulos nasida tu gijangna laos di parhudul ma Yesus tu atas nai. Alai sudena toropi akana di jolona nang namangihut siap pudupe mangolopolopon Hosianna di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani Hosianna ma digijang. Sudah mai 10 sada. Jadi di padok natoropima
Yesus pandurangidu. Songonima anggo sahatna. Pitor boydo amang inang tabayakon di bagasan parsaurata moloro akka panggonggomi, moloro akka partogi di tingkat pusat misalnya. Pitor boydo tabayakon bahwa salah satu penghormatan yang luar biasa na di patupa moloro akka panggonggomi nasian gijang manangsian tingkat pusat isarana presiden boy berengot tadi si masai lasituturo rohatta jala penuh dengan persiapan dadaholan persiapan alai pitor boydo ta bayakon bolo turun sahalak partogi isarana presiden molonunga mendarat saya pitor di patu pado akka karpet na merah. Imamana dahon bahwa kita sangat menghormati orang yang memimpin kita. Dadaholani sepanjang perjalanan ipe boy berengota akka anak sekolah. Akka anak sekolah pitor di patu panasida do akka bendera merah putih na menandakan begitulah penghormatan ni nasida tu akka partogi na digijang isarana presiden dengan perkataan bersorak-sorai di bain benderana hidup presiden misalnya jala tung masai uli berengon masai denggan jala di bagasan ini tercakup las niroha nama sai belga. Songonido nang natabereng di bagasan turpukta sadarion. Masai las situturo rohani panggonggomi ni Jerusalem ditiki na dibongoti hutai. Masai las situturo rohani nasida. Basalas rohani nasida ala nunga rosalak raja manopot nasida nunga rosalak raja ima tuhata Yesus manopot nasida jala di patuduhon nasida do antusiasna ima marhite na di pahudul du sisian nai Yesus di atas ni halodi dohot ditikina mardalani museng Yesus pitor adong nama bay rating pitor adong nama lamba-lambaikan tangan pitor adong nama makebakon aka kain-kain yang menandakan bahwa songonima lasni rohani jolma hati hai uju dibongoti tuhata Yesus Kristus huta Jerusalem. Namun akadonga las idona tabereng digoarni mingguta sadarion ima minggu palmarum jala somal don talapati mare jala somal do tapake nang daun palemon molotiki adong ulaun las niroha isarana pesta ujuk dohot pesta na asing saya pitor arong do tabereng disi daun palem ya daun palem yang menandakan adong pesta ujuk adong pesta namarlasni roha jala sanga do memang molo ingot do hita amang do tamuna kainang molo tiki menyambut Natal pe di hitaan majolo saotik marcarita ate saya tardipatu pado sasitong na di joloni gareja i daun palem ya tadahamu do tahe daun palem ati amanginang imana na dibuat sia dia taheng daun kelapa jadi dung sipuli daun kelapa i dibuka
pitor di hebakon mai di joloni garejai, bahkan somal do memang doho di dalani manangna di pintu keluari sai di pahebang do daun palem ya manang mare i menandakan lasni roha alaniaha ronama Yesus manopot hita salhuna. Amang do tamuna kainang namarpungu hita di bagasan tikion. Molo songoni do HP lasni rohata di bagasa tikion. Boido berengota andorang so mijur dope Tuhata Yesus Kristus tu luat Jerusalem ahado hatani Yesus tu tonga-tonga ni dua halak siseani. Jadi pitor di do Yesus do tu nasida lahoma hamu tu sosor na di jolo muna on. Tapo todo tahilapatan ni sosor ramanginang. Arong go penaso arong kita na sumaboto sosor. Sosor bakara boleh na hadui. Huta bakara. Songon dia di porsia di parparean arong do didokon sosor bakara. Berarti hutani kamarga bakamara kamarga sinabela medisiete. Ima didokon nah molo didokon sosor huta do maksud ni huta luat ido maksud ni sosor. Jadi mamereng pengutusan manangna pajawon ni Yesus tu dua halak sisiani nak kiningan pitor antusias do sisiani. Allah disuruh Yesus nasida tu sada luat ya, tu sada luat iman anak kiningan asa ditabat sada halode asa adong inganan nang hapiakan ni Yesus. Dan marungut-ungut sisian nai Allah disuruh Yesus nasida. Alai ahado naboi berengota sian ing disuruh Yesus sisian nai pitor arondo di tonga-tonga ni nasida roha nabulus. Jala dada holan roha nabulus nasida alai boy beringot tadi si uduk jala porsiado nadua sisian ni Tuhata Yesusi di padohan ni Yesus di parsuruan ni Yesus. Pitor sigap do nasida. Mulai istilah saunari didokom mai gercep. Taboto do gercep kan? Gerak cepat. Dang mager. Aduh tahe mager. Iya, dang malas gerak nasida. Alai gercep do nasida. Lapatan disi adong dipatuduh disi sada tanggung jawab. Adong dipatuduh disi napatuh do nasida tu Tuhan Yesus. Walaupun sasitongna adong resiko naikon siado pani nasida. Nah, adong mamuseng nakiningan marhite ayat toluing ay sipata do molosongo kita disuruh misalnya tu ada tujuan moloso pasti dope tujuan naneng si tuju honon ni bayi kan olo do sipata dohonot ta songonon marhua hame tusi jala ise naneng si dapot tonoton alay mangihuton ayat tolui dung saat nina dua halak sisian ni Tuhata Yesus tuluati pitor antusias do pangisini luati menyambut haroroni sisian ing jala dang marungut-ungut nang pemilik halodei tetapi mereka bersuka cita mereka memberi dengan apa yang mereka miliki
Dang gabe marungut-ungut nasida alai diserahkan nasida do napatut si pasahaton. Iro banadong musing hatani tu hatta Yesus molo disukun nasida pitordokon ma narikot doi di Tuhani. Namang do tamu nakainang naholongi hami di bagasan guari tu hatta Yesus Kristus. Songonido nang hita di bagasan tikion. Mungkin di bagasa tikion masay gudang dope akahaporluan nanang si patu pauta di tonga-tonga ni huriata HKBP Cimahi Jalan Lurah. Molotung gudang dope si patu pauta di tonga-tonga ni huriata HKBP Cimahi Jalan Lurah. Mungkin rodo akamata inatasi tua madapoton akawekta mersada-sada misalna adong naneng sipatu paon di tonga-tonga ni huriatai. Baiklah kita mengatakan apa yang dikatakan Tuhan Yesus pada saat ini. Narikot doi di Tuhani. Narikot doi di Tuhani. Jadi molo memang taboto jala ta awihon jala ta porsiaido song empat dohan ni Yesus molo tung adong pe anon nama nuku kamu taringo tu halodui dok hamuma narikot doi di Tuhani. Asana neng dohono ta disi di bagasa tikion lasma rohata mamereng aka perkembangan di huriata di bagasa tikion. Lumobi di daneng mangalantik pengurus mahita di hari Paskah, di hari Minggu naneng roon. Ise penang akan tarpiliti di bagasan tikion, naung tabege nakiningan tikting, ikut dohonot tado, molotung petar pilit nasida di periode 2024 sahatu 2020 lalu narikot doi di Tuhani. Jadi berarti kita sudah diutus, kita sudah disuruh oleh Tuhan dengan catatan ketika kita dihunjuk dan ketika kita diutus oleh Tuhan. Dohonot tama disi narikot doi di Tuhani. Asa unang pitor ngolo gabe sada pengurus hita di tonga-tonga ni aka persaurata di huria unang pitor marungut-ungut hita. Unang pitor marungut-ungut hita. Alai boy dohono tekolas do rohata mangula aka ulau ni tuata narikot doi di Tuhani. Namang do tamuna kainang nakiningan taboto do bahwa Yesus memasuki kota Jerusalem, huta Jerusalem marhite halodi. Mungkin tubuh suku-suku dihita. Ay buasa dang hoda. Ay buasa ikon halodi. Ay buasa dang marmobil mewah. Ay buasa horwa dang marmobil setengah mewah. Buasa ikon halode. Molo halode ima menggambarkan pemimpin yang rendah hati. Walaupun Yesus memasuki atau menaiki halode nakiningan melambangkan kerendahan hati. Naneng dohonon nadisi iya Yesus nagabe partogi iya Yesus nagabe mabongoti huta Jerusalem ima pemimpin yang berskala rendah hati. Jadi molo didokon pemimpin yang rendah hati basudedo hita ate makasih holi pemimpin yang rendah hati, pemimpin yang merakyat. Sudedo hita ruas makasih holi dan tahasi holi aka pemimpin na margijang ni roh. Dan tahasi holi pemimpin yang sombong. Dan tahasi holi pemimpin yang otoriter.
Tetapi kita merindukan satu sosok pemimpin yang rendah hati, pemimpin yang merakyat, pemimpin yang mampu mengayomi kita dari aras bawah sampai dengan atas. Idonata persita di bagasan partikianon asa jupama nang dihita pemimpin yang rendah hati. Amang do tamuna ka inang ala memang anung nga di baga-bagahon inang do tamuna ka amang pemimpin na martoruk di rohai ido banda di dokon di ayat 5 ida mana Roma rajami manopot ho nalabok do rohana halode do hudulanna dohot anak ni halode boban. Lapatan nanunga di surirako kinanon di padan narobi. Jala digenapi maon di padan naibaro. Nah kiningan tadokon kenapa sih tidak berkuda saja? Karena memang kalau biasanya orang yang menaiki kuda itu boy dohonota mungkin ngarata-rata ngah hitara menaiki kuda ade. Sudedo hita menaiki kuda. Pada zaman Yesus kalau digambarkan menaiki kuda itu adalah lambang berperang doi, ya, lambang berperang. Jala buasa gabe Yesus menaiki halode asa naing do botot tadi si bahwa Yesus mau mendeklarasikan bahwa dia adalah pemimpin yang rendah hati. Naneng si buanon na tutonga-tonga ni Portibion lumobi di tonga-tonga ni luat Jerusalem. Amando tamuna kainang songoni mana kiningan las ni rohani natoropi. Adong may na menghempangkan daun palem, adong may nakiningan na menghempangkan kain-kain, bahkan nakiningan tabering dodisi di pahudul Yesus di atas di halodei. Kita bisa bayangkan bagaimana sukacita rakyat, bagaimana sukacita mereka pada saat itu. Jala di bagasan ni boy maberengota atong molosongonido lasni rohani nasida lasni rohatta do nang hita di bagasa tikion menyambut Kristus, menyambut Yesus nagabe partugi di hita. Sapiarong din na nagempar ya marhite catatan di ayat 10 nama dokon isedo halaki. Ala memang dang takas tiboto ise Yesus sampai gempar luat Jerusalem hati hai. Alai arung mana mangalusi Yesus panurerang dui nasian huta Nasaret na diluat Galilea. Atau ngamang do tamuna kainang marhite minggu palmarum manang minggu palem manang minggu lasni rohatta di bagasa tikion ahado nanaing dohonon ni turpukon tuhita amang doho tamuna kainang naparjolo las maroham nungaro tuhatta Yesus manopot hita. Kalau tadi daun palma menggambarkan begitu antusias mereka dan memberikan sukacita yang sangat luar biasa. Alai di bagasan turpukon daun palma menggambarkan simbol kemenangan atas kematian daripada Tuhan Yesus Kristus. Lasma roham nungaro tuhatta manopot hita. Songodiado horoa ciri-ciri ni akan namarlas ni roha di bagasan tikion. Ciri-ciri ni namarlas ni roha di bagasan tikion ima. Las rohana ala nungaro Yesus manesa saluhut dosata. Las rohata
ala olo Yesus dipersilahkan di dolo Golgata. Las rohata ala dipatuduho Yesus do tuhita sada todi nalabok marhite na hudul ibana di atas di halode. Las rohata di bagasa tikion ala disuruh Yesus dohita di tikion molotung adongpe na ikon si ulahonota molotung adongpe naneng si bahenota di tonga-tonga ni huriai diigil do di bagasa tikion asa toktong las rohata mangulahon i unang jua molo diigil Yesus ya kita aka narikot si bahenota lumobi di tonga-tonga ni parsaurata alailas ma rohata ma baheni saluhuna na padua museng naneng dohonon ni turpukon tuhita amang do tamuna ka inang di bagasan minggu palmarumon diajar do tuhita padohan Hosianna di anak di Raja Daud hata Hosianna namarlapatan paluama hami berarti Yesus yang membawakan, Yesus yang tersalib, Yesus yang tergantung di kayu salib itu hendak membebaskan kita dari budak keberdosaan. Idola patani Hosianna anggo anggapan ni hala Israel na jolo anggo haroroni Yesus manopo Jerusalem naing membebaskan nasida dosian gonggoman ni Romawi. Tapi salah mangatusi, salah persepsi nasida bahwa kedatangan Kristus manopo Jerusalem hati hai dan nang gabe mabuan haluaon tutonga-tonga ni marite na marporang tuhata Yesus maradopon penjajah Romawi hati hai alai nang mabuan haluaon alani akka keberdosaan ni jolma jalaodo las ni rohata di bagasa tikion olo Tuhan Yesus paluaho kita sian gonggoman ni sibolis sian gonggoman ni dosa asa boha asa malua hita ido kana manginang Hosianna di anak ni Raja Daud berarti Tuhan mau melawat kita, Tuhan hendak membebaskan kita dari dosa-dosa yang sudah kita buatkan dan kita mau Yesus menanggung itu dengan penderitaannya di kayu salib kita bisa mengatakan Hosianna di anak ni Raja Daud. Napatuluhon nanang dohonon ni turpukta tuhita di bagasa tikion ale amang do tamuna kainang ima manang aha na niigil ni tuhata Yesus Kristus sian hita ikon ingotot tadui bahwa itu kalau Tuhan menitipkan apa yang kita miliki pada saat ini itu hanyalah titipan belaka. Ikon ingotot tado bahwa pemilik daripada semuanya itu adalah Tuhan semata. Jadi molo pemilik ni nana punasa hita di bagasa tikion manang naaha na tamiliki di bagasa tikion hola debatado na punasai ikon boido hita mangalehon tu debata aka narikot di ulaun di tonga-tonga ni parhuriauta jalai kondohonot tama narikot doi di Tuhani atong marhite minggu palmaromon sai toktong ma las rohata ala nungaro tuhata Yesus Kristus mabongoti rohata mabongoti hita las maroham di haroroni tuhata Yesus Kristus ay nunga olo ibana mate tarsilang di dolo Golgata
asa sesa saluhut dosata jala asa malua hita sian gonggoman ni dosa. Amin. Martangyang mahita. Pinuji maho ali Tuhan di bagasan tikion ala di pasu-pasu horo parsoran nami di minggu palmarum di minggu lasni rohanami di tikion ali Tuhan naing mangarade hami tutu di minggu-minggu si taunonmu ima ali Tuhan mangarade hami di pasion mangarade mahami di Jumat Agung satu hari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus ima naneng sipatu paon nami di hari Paskah di hari Minggu naneng roon ali Tuhan las di bagasa tikion hutangnya ko kami do secara khusus nang amang situa sinaga nungaro nasida ali Tuhan makobasi huriam HKBP Cimahi Jalan Lurah jala di bagasan tikion ali Tuhan margogo tegardo nasida mengadopi akan masa di keluarga ni amang situa sinaga inang boru si tanggang ali Tuhan mangido hamido gomos asa toktong parbisuki toktong parmaloi jala toktong persahalai amang situa sinaga laho melanjutkan aktivitasna tu joloan ni Arion moliate ma ali Tuhan upasatami ala boy rap dohot hami amang situasi naga laho makobasi huriam HKBP Cimahi Jalan Lurah di tikion songonima ali Tuhan hutangnya ko kami ma nang ruasmu na di bagasan persahitan manang na di bagasan pemulihan ima Jepanio pangaribuan inang nyonya siahaan boru pardedi nyonya situmorang boru siregar songoni ale Tuhan inang opu Lemuel silaban boru purba natongon nuang dirawat di rumah sakit Cibabat tu bagasat tangamu mau pasat tamina sida saluhna jala songoni nang inang nyonya sida buke boru silalahi nyonya si topul boru si pahutar nyonya si manukalit boru sinaga yang mungkin ale Tuhan konsentrasi nasida marubat alani mangido mahamido gomos akaruas nami na hutangnya ko kami di bagasa tikion asa pasu-pasuam mo parobatan ni nasida jalaboy ale Tuhan malum nasida sian persahiton na songonima ale Tuhan nang nanaing madjalo pasu-pasu di bagasa tikion Imarian Gusman Simajuntak dohot nopa has liana ale Tuhan di minggu-minggu naneng roon ima di 5 April 2024 naneng roon ale Tuhan naing dipatu pamatutu ulaon pamasumason ni nasida say homa na jongjong di tonga-tonga ni ulaon ni nasida ali Tuhan jala na porlu di tonga-tonga nami ali Tuhan gabe ripe sitiruon ma nasida di jolo nami tarlubobi di hadapanmu nabadiai songoni ma ali Tuhan aka kegiatan-kegiatan Paskah nanaing sipatu paun nami di bagasan minggu-minggu on hupasat tami masalhu na asahoma na mamasu-masu jalahoma ale Tuhan na mangaramoti hami salhu na songoni ale Tuhan ng kegiatan Jumat Agung bahkan tubuha-buha ijuk bahkan ale Tuhan satu Paskah sada 2 tuhoma pasatami salhu na saboy mardalan do denggan naksongoni ale Tuhan kegiatan-kegiatan naong diulahon pungwa paropuan di tingkat huria do di tingkat distrik ale Tuhan naneng sipatu paun say homa
na mamasu-masu na sa pakobasyon nami. Lumobi maali Tuhan di Minggu 10 April 2024 di Patu Pahuriamdo ale Tuhan pensiun sian haparhaladon ima amang situa pangaribuan inang boru nenggolan asahoma na jongjong di tonga-tonga ni ulaon ini. Songoni maali Tuhan akapelean nau kupasahat kami di bagasan minggu-mingguon saihoma nama masu-masui saluhutna baik pelean tuhuria baik ucapan syukur pelean kasual dohot operasional huria bahkan yuran diakonia bahkan perpuluhan bahkan ale Tuhan tu ulaun pembangunan sudema hubah kami akar ruas di huriam nong manupaki peleanna di bagasan minggu-mingguon asahoma nama masu-masu nasida jalalehon akka nauli nadenggan tutonga-tonga ni nasida jala tabay pasu-pasu mi marlopi gabda tu akka ulaon ni salu na ruas ni huriam. Songoni maali Tuhan ulang tahun pernikahan nang ulang tahun ni ruas di bagasan minggu-minggon pe ali Tuhan saihoma na mga gadjang ni umur di nasida jala say pasu-pasu nang akka ulaon na songoni nang akka ruas na barulang tahun pernikahan pe saat tuhoma pasat tami salhut na nasida asahoma mamasu-masu parsarifion ni nasida ale Tuhan digijang ni salhut na masay gudang dope na nang sipangidon nami tuadopanmu na badiai alay di botoho doi salhut na ahama akan nasolot ti bagasa rohanami di tikion saihoma na mamasu-masu hami di bagasan guaranakmu Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Hu mahita pasahaton peleata tujolo ima pelunasan pilun romahita jalata pasahat ma peleata marhite amplop dohot peleata tu pusat marede sian bukwede 425.
sai pargogoy maaf terujun atokto di benar tibio ajari yang meniru Tuhanku Laos jongjong mahita saluhunan. Tatanyakon ma pelihatan. Aliri bata amanami na di banua gicang, horo haroran ni saluhut silolo naringgan, doho na sauliba sa namauliutus. Hupasa tami masyan na nilehon mi tuhami, pelian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay maruhanami, marhite di todim, asalam tadahami godang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ileham tone roni babataku usadahat gogoki ulisalu artamu Pasahan aliaman namin na di banua gicang sa pinorbadi maguarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon song na di banua gicang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan mardosa tuhami. Una kami tugitu pangujunan. Palua mahamisian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasor madamena tu todim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu. Salam marhita saluna. Shalom.